Sprytny lisek. Kiedy przyszła wiosna i lody spłynęły, młody lis pomyślał, jakby to zrobić, żeby zjeść świeżą rybkę. Wtem patrzy. Strumieniem płynie belka, a na niej siedzą dwie mewy. Co wy tam robicie? Zapytał lisek. Łowimy ryby. Weźcie mnie z sobą. To skacz. Lisek skoczy. Belka się odwróciła, mewy poleciały, a lisek wpadł do wody. Strumień płynął do morza i poniósł liska z sobą. Płynie lisek po morzu, rozgląda się. Nic, tylko woda dookoła. No, moje łapy, wiosłujcie, mówi odważnie. A ty ogonie steruj. Płynie lis jak łódka. Łapy wodę zagarniają. Ogon kręci się to w tę stronę, to w tamtą. Ale steruje na pełne morze, bo lis zapomniał ogonowi powiedzieć, żeby skierował go do brzegu. Rozgląda się lis, a ziemi wciąż nie widać. Wypłynął na środek morza i wcale nie wie, co dalej. Wtem patrzy, zbliża się foka. Gdzieżeś ty zapłynął? Pyta foka. Chyba zabłądziłeś na morzu. Tak sobie pływam, mówi lis, ale się zmęczyłem. Może mnie podwieziesz do brzegu. Jesteś taka duża, to ci nie będzie ciężko. Kiedy mi nie po drodze, spieszę się w inną stronę. Pójdź sam. Popatrzył zmęczony lisek dookoła. Nigdzie żywego stworzenia, tylko ta foka nieżyczliwa. A on tak nie chciał utonąć. Foka zapytała, czego się rozglądasz? Chciałbym zobaczyć, czy nikt inny tu nie pływa, tylko ty jedna. Widać, morskie zwierzęta wyginęły. Nieprawda, zawołała foka obrażona. Pełno nas w morzu fok i morsów i wielorybów, tylko nas nie widać, bo pływamy głębiej albo gdzieś daleko. Z pewnością nas jest więcej niż lisów. Naprawdę? Nie wierzę, póki sam nie zobaczę. Płynę tyle czasu, byłbym kogoś spotkał, ktoś by mi pomógł. Jak nie wierzysz, to ci pokażę i sam nas policzysz. Dobrze, zgodził się lisek. Zawołaj wszystkie morskie zwierzęta z tej okolicy. Niech się stawią rzędem aż do brzegu. Foka dała nurka i po chwili wypłynęło nieprzeliczone mnóstwo morsów z wielkimi kłami, fok, olbrzymich wielorybów. Wszystkie ustawiły się szeregiem, a lisek pobiegł po ich grzbietach, jak po moście i liczył. Jedna foka, dwie foki, trzy foki, jeden mors, dwa morsy, trzy morsy, jeden wieloryb, dwa wieloryby, trzy wieloryby. Tak dobiegł do brzegu. Wyskoczył na ląd, prychnął, otrząsnął się z wody i zawołał do tej foki, która nie chciała go przenieść. Prawdę powiedziałaś, dużo was tu w morzu mieszka i dużo macie czasu, kiedy mogłyście zrobić taki długi most. Tylko jak ktoś potrzebuje pomocy, to albo nikogo nie ma, albo mu nie po drodze. Wziął korzuszek i rozłożył na kamieniu, a ogon zawiesił na krzaku, żeby prędzej wyschły.